Ntawm no yog lub suab xov tooj cua phooj ywg Hmoob. Peb lub sij hawm hais lus yog peb hais thaum 6 teev sawv ntxov thiab 6 teev tsaus ntuj. Thov caw ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa phooj ywg Hmoob los nrog peb txoj qab mloog ua ib ke. Lus neeg ntseeg tsis yooj yim, yuav tau ntsib kev txhawj kev ntshai, muaj ces quaj ces luag ces mob, no yog kev sim siab tib neeg. Tswv Yexus yeej tau qhia tshem, tim kev sib saib yuav muaj tshiab tuaj, cog los ntsuab txhua tus uas ntseeg, saib koj puas yog tus ntseeg tiag. Cov ntseeg txhua tus yuav tsum cev faj, ntseeg Vajtswv ntuj kom ruaj khov, yog thov Vajtswv txhua hnub txhua hmo, tsis txhob qob zog rau txoj kev ua zog. Tsuav yog koj ntseeg hauv siab, yeej yuav muaj hnub tim dhau. Yog koj ruaj siab thiab rau siab rau Vajtswv lawm, txhob mloog luag hais, txhob ntseeg luag Nyob zoo peb ib tsoom ntseeg sawv daws ntawm peb tus Tswv Yexus Khetos lub npe. Ua Vajtswv tsaug rau lub sij hawm no uas tau tuaj ntsib rau peb sawv daws thiab tau npaj Vajtswv txoj lus tuaj rau peb sib cog kawm ua ke. Es kuv zoo siab txais tos peb sawv daws uas tau pub lub sij hawm tuaj kawm Vajtswv txoj lus los yog tuaj mloog Vajtswv txoj lus nyob rau ntawm lub suab xov tooj cua phooj ywg Hmoob no thiab. Es thov Vajtswv foom koob hmoov rau koj thiab tsev neeg sawv daws kom tsuas ntsib txoj kev noj qab nyob zoo xwb. Es kuv muaj kev cia siab tias Vajtswv txoj lus uas kuv yuav coj tuaj rau peb sib cog kawm no yuav txhawb tau peb sawv daws lub dag lub zog thiab. Es txawm los peb yuav los kawm Vajtswv txoj lus ib zaj ua ke uas hais txog kev tso siab rau Vajtswv. Peb tsoom sawv daws txhua txhua yam ces yeej los ntawm qhov uas peb yuav tsum tau nyeem Vajtswv txoj lus, peb yuav tsum tau kawm es peb thiaj yuav paub ua lub neej tso siab rau Vajtswv xwb. Yog li ntawd qhov kev kawm yog ib qho uas tseem ceeb kawg rau peb, uas yuav pab yuav txhawb tau peb txoj kev ntseeg kom yuav loj hlob thiab yuav ciaj sia rau ntawm peb txoj kev ntseeg hauv Vajtswv. Es ua ntej kuv yuav coj peb los kawm txog zaj no ua ke ces kuv coj peb los koom siab es peb thov Vajtswv coj peb sawv daws txoj hau kev uas peb yuav los kawm Vajtswv txoj lus. Txiv Vajtswv ntuj, Tswv Yexus, me yau thov hwm koj lub npe uas dawb huv muaj hwj chim loj kawg nkaus uas yog peb tus Vajtswv. Tus Tswv, ua koj tsaug rau koj txoj kev hlub koj pub rau me yau tseem npaj tau koj txoj lus rau peb sawv daws kawm ua ke. Es tus Tswv, me yau yog neeg txhaum xwb, me yau vam khom koj, thov muab koj txoj lus hnub no peb sawv daws yuav kawm fij thiab tso rau ntawm koj, yog tus coj peb txoj hau kev. Thov Vaj Ntsujplig pab rau peb hnub no. Thov koj tshem tej kev phem kev tsis zoo kom txav deb ntawm peb sawv daws txhua leej txhua tus. Es Txiv Vajtswv, peb koom siab tab thov tej no muab tso rau ntawm peb tus Tswv Yexus lub npe. Amees. Vajtswv txoj lus zaj uas kuv yuav coj tuaj rau peb kawm no yog hais txog kev tso siab rau Vajtswv. Peb yuav tau tso siab tag nrho lub siab lub ntsws rau peb tus Vajtswv. Ua Vajtswv txoj lus qhov kuv coj peb kawm no nyob rau ntawm phau ntawv Paj Lug, peb los saib ntawm tshooj 3, nqe 5 txog nqe 6 qhov ntawd, seb Vajtswv txoj lus qhov ntawd hais li cas rau peb. Ua Vajtswv txoj lus ntawm phau ntawv Paj Lug tshooj 3, nqe 5 txog nqe 6 hais tias, cia siab rau tus Tswv kom kawg koj lub siab lub ntsws, tsis txhob cia siab rau koj tej kev txawj ntse. Txhua yam uas koj ua koj yuav tsum nco ntsoov tus Tswv, nws thiaj yuav coj koj taug txoj kev uas yog txoj tseeb. Mas peb tsoom sawv daws, Vajtswv txoj lus qhov no yeej hais meej meej rau peb tus uas ntseeg Vajtswv lawm hais tias, peb yog tug ntseeg Vajtswv lawm peb yuav tau muaj kev tso siab rau Vajtswv. Es cia koj thiab kuv peb cia siab los yog tso siab rau tus Tswv kom kawg peb lub siab lub ntsws. Peb tsis txhob cia siab los yog tso siab rau peb tej tswv yim los yog peb tej kev txawj ntse txhua yam, tab sis kom koj nco txog nws rau txhua txoj kev uas koj mus, mas tus Tswv nws yuav coj koj taug txoj kev uas ncaj thiab txoj kev uas yog, lossis txoj kev uas tseeb, es koj yuav tsis raug txoj kev phem los yog kev puas tsuaj. Peb cov ntseeg muaj ntau zaus ces peb tsis nco txog Vajtswv los yog txoj kev peb taug ntawd, peb tsis muaj Vajtswv nrog peb taug, los yog peb hnov qab lawm, los yog hais tias peb tsis nco qab faj, los yog hais tias peb yuam kev, los yog peb tau ua txhaum, los yog peb tau ua qee yam uas nws tsis yog lawm, ces peb thiaj li tau taug txoj kev uas nrog teeb meem nrog kev nyuaj siab ntxhov plawv. Vim peb hnov qab txog Vajtswv yog tus uas ua peb ntej lawm. Yog li ntawd Vajtswv txoj lus qhov no thiaj li qhia rau peb tau paub ntawm yam ib hais tias kom peb tso siab rau Vajtswv, tsis yog cia siab rau peb tus kheej xwb. Peb tib neeg feem ntau ces peb nyiam tso siab rau tej khoom hauv lub ntiaj teb no, los yog peb lub neej txhua ciaj txhua tam hauv peb lub neej peb nyiam tso siab rau tej ntawd. Zoo xws li hais tias qhov ib, peb nyiam tso siab rau peb tej nyiaj txiag. Peb tej nyiaj txiag qhov no qhov tod yuav pab yuav txhawb tau peb lub neej, yuav coj tau peb lub neej vam meej thiab coj tau peb lub neej zoo. Ces peb tso siab rau tej nyiaj txiag uas peb khwv tau los thiab peb muaj khaws cia, lossis peb ho tso siab rau peb tej kev txawj ntse hais tias, kuv yog ib tug neeg txawj ntse, dab tsi los tsis nyuaj rau kuv uas yuav ua. Ces peb tso siab rau peb txoj kev txawj ntse hais tias peb paub, peb txawj, lossis peb tso siab rau peb lub meej mom lub hwj chim hais tias peb yog ib tug uas muaj meej mom hwj chim lossis peb yog ib tug nom ib tug tswv, peb muaj meej mom nrog luag, es peb lub neej tso siab plhuav rau peb lub neej uas nyob hauv ntiaj teb no, es peb hnov qab Vajtswv, peb tsis tso siab rau Vajtswv. Tej zaum peb tseem muaj qhov xav hais tias Vajtswv pab tsis tau lossis hais tias, Ob, Vajtswv ces tuaj tom qab. Ntawm Vajtswv sab ces nws tsuas yog kev ntseeg xwb, nws tsis tsuam tshuam rau kuv kev ua neeg, ces peb tsis quav ntsej rau Vajtswv. Es tej uas peb muaj hauv lub ntiaj teb no ua rau peb tsis cia siab rau Vajtswv, tsis nco qab tso siab rau Vajtswv los yog tsis quav ntsej Vajtswv. Peb tsoom sawv daws txawm peb yuav tso siab rau tej ntawd los yeej tau thiab. Tab sis kom peb nco hais tias tej ntawd nws tsis ruaj tsis khov rau peb, nws yog tej yam hauv ntiaj teb no xwb, tsis paub hais tias yuav puas hnub twg. Es tej hauv ntiaj teb no ces kom peb nco ntsoov hais tias nws tsis ruaj tsis khov rau peb tiag, nws yog txoj kev phem rau peb nkaus xwb, nws yeej tsis muaj qhov uas yuav zoo tag tag rau peb uas yuav tso siab rau. Kom peb cov ntseeg nco ntsoov hais tias Vajtswv xav kom peb tso siab tag nrho rau nws. Yog hais tias koj yog ib tug ntseeg nws tiag, koj yuav tsum tau muaj kev tso siab rau Vajtswv los yog paub tso siab rau Vajtswv. Vajtswv txoj lus tias Vajtswv txoj lus yog teeb uas ci rau peb txhais ko taw. Yog li ntawd tso siab rau Vajtswv, Vajtswv thiaj yuav coj koj thiab kuv peb taug txoj kev uas ncaj. Vajtswv txoj lus hais ntxiv ntawm phau ntawv Yauhas tshooj 7 nqe 38 thiab hais tias, leej twg tso siab rau kuv yuav muaj raws li Vajtswv txoj lus uas sau hais cia hais tias, tej niag dej uas pub txoj sia yuav txhawv ntws hauv tus ntawd lub siab los. Yog peb tsis tso siab rau Vajtswv ne, thaum peb muaj teeb meem peb ho yuav tso siab rau leej twg ua ntej? Leej twg thiaj yog tus uas yuav pab tau peb ua ntej? Thaum peb ntsib teeb meem hnyav txog txoj sia ne, tseev koj muaj nyiaj nplua nuj, tseev koj muaj leej maum suab npe. Yog peb saib rau cov tsis tau ntseeg Vajtswv ces lawv yeej fiv yees lauj, lawv yeej quaj hu ntuj lauj, lawv yeej ua ub ua no thaum ib tug neeg raug teeb meem los yog hais tias raug kev mob kev nkeeg uas yuav tuag los sis raug tej yam uas hnyav rau lub cev ntaj ntsug, es yuav fiv yees kom zoo, yuav thov ntuj pab, yuav ua ntau yam ntau tsav, thaum ntawd nyiaj txiag los pab tsis tau, kev txawj ntse los pab tsis tau. Ces thaum ntawd peb cov uas tsis ntseeg Vajtswv ces peb yuav fiv yees lauj, hu ntuj hu teb hu tim tswv hu ntau yam ntau tsav los pov hwm los pab li. Tab sis peb cov ntseeg Vajtswv ces peb yuav thov hu Vajtswv ntuj hu Tswv Yexus pab peb. Yog li ntawd thiaj qhia tau tias kev tso siab rau Vajtswv nws yog ib qho uas tseem ceeb heev rau peb kev ua lub neej. Yog li ntawd hnub no koj thiab kuv peb ne, peb puas tau muaj kev tso siab rau Vajtswv los peb tseem tsis tau muaj? Thov Vajtswv ntxiv txoj kev tso siab rau peb, kom peb paub Vajtswv txawj ua neej tso siab rau Vajtswv. Qhov thib ob tuaj yog qhia rau peb paub tias Vajtswv pom peb txoj kev zoo tshaj li uas peb pom. Peb pom peb txoj kev mas peb pom tsawg xwb, tab sis Vajtswv pom txhua yam hauv peb txoj kev uas peb ua neej nyob no. Muaj qee zaus los yog muaj ntau zaus peb tsis nkag siab tias vim li cas tej yam uas zoo li ntawd ho tshwm sim rau peb. Tab sis mas Vajtswv paub peb hais tias vim li cas ho zoo li ntawd rau peb. Vajtswv txoj lus ntawm phau ntawv Yelemis tshooj 29 nqe 11 uas Vajtswv txoj lus qhov ntawd tau qhia tias Vajtswv muaj ib txoj kev uas zoo dua rau peb. Vajtswv muaj lub tswv yim zoo uas yuav pab tau rau peb. Yam Vajtswv npaj rau peb yog yam uas yuav txhawb tau peb lub neej, tsis yog ua kom peb muaj kev txom nyem nyuaj siab kev puas tsuaj es peb thiaj li muaj chaw vam los yog muaj chaw cia siab rau Vajtswv. Yam peb uas qhia ntxiv rau peb hais tias tso siab thaum lub neej nyuaj. Yog li ntawd qhov no qhia rau peb paub hais tias kom peb paub tso siab thaum peb ntsib lub neej nyuaj, es kom peb paub tso siab tsis yog tsuas tso thaum uas txhua yam zoo zoo xwb, tab sis thaum nyuaj los kom peb txawj tso siab rau Vajtswv thiab. Tso siab thaum muaj yam zoo tuaj, tso siab thaum muaj yam nyuaj tuaj, tso siab thaum muaj kev txhawj xeeb ntau, tso siab thaum muaj kev mob siab, es peb yuav tsum paub tso siab rau Vajtswv. Vajtswv txoj lus ntawm phau ntawv Nkauj tshooj 56 nqe 3 hais tias, thaum kuv ntshai kuv tso siab rau koj. Yog li ntawd peb tsoom sawv daws, txoj kev tso siab nws yog ib qho tseem ceeb kawg nkaus rau peb kev ua neej nyob rau txhua txhua hnub. Vim rau qhov tias peb ua neej nyob rau lub ntiaj teb no, peb yeej muaj tej teeb meem kev phem ntau yam nyob rau hauv peb lub neej uas nrog peb ua neej mus ua ke. Muaj tej tug ntsib ntau, muaj tej tug ntsib tsawg. Tus ntsib tsawg ces tsis luaj twg, tus ntsib ntau ces yeej tsis pom qab uas yuav ua neej ua neeg nyob li lawm. nyuaj siab ntxhov plawv kawg li. Yog li ntawd Vajtswv txoj lus qhov no yog ib zaj uas nws txhawb tau kuv lub dag lub zog, rau qhov kuv kuj ntsib txoj kev nyuaj siab ntxhov plawv, txoj kev mob siab rau lub neej uas yus tsis xav kom zoo li ntawd tab sis cas cia li los raug yus thiab cia li zoo li ntawd rau yus, ua rau yus tsis pom qab yuav ua li cas li. Muaj qee zaus ces zoo li yus twb tsis tso siab rau Vajtswv li, tab sis thaum yus rov qab los mloog Vajtswv txoj lus txhawb zog thiab los nyeem Vajtswv txoj lus, ces Vajtswv txoj lus tau qhia hais tias kom tso siab rau Vajtswv, ces ua rau yus lub siab rov qab loj tuaj, rov qab muaj kev cia siab tuaj, rov qab muaj kev zoo siab tuaj, es nplig yus lub siab txhua lub sij hawm thiab niaj hnub tos rawv Vajtswv, tso siab rau Vajtswv. Es thaum yus ntsib yam kev txhawj xeeb los yus tos ntsoov yus tus Vajtswv, es yus thov yus tus Vajtswv. Thaum yus muaj txoj kev mob siab los yus yeej hais rau Vajtswv tias Vajtswv, mob kuv lub siab heev li os, kuv raug yam no mob kuv lub siab dhau heev lawm. Yus yeej hais rau Vajtswv. Thaum yus ntshaw ib yam dab tsi los yus yeej hais rau Vajtswv tias Vajtswv, yam no kuv ntshaw, kuv tsis xav kom yam no ua rau kuv puas. Yog koj pom zoo thov koj rov qab muab rau kuv, los yog thov koj pab rau kuv. Yeej thov Vajtswv thiab tos lub sij hawm hais tias Vajtswv yuav teb li cas rau yus, es yus cia siab ntsoov rau Vajtswv, tos ntsoov Vajtswv. Ntawm yus txoj kev tso siab, yus ntseeg hais tias Vajtswv yuav tsis tso yus tseg. Vajtswv tab tom npaj yam zoo rau yus, Vajtswv tab tom ua hauj lwm rau yus, es yus muaj kev tso siab rau Vajtswv. Es kuv xav txhawb peb lub dag lub zog tias txawm koj zoo li cas los thov kom koj muaj txoj kev tso siab rau Vajtswv, vim koj yog ib tug ntseeg Vajtswv. Koj yuav tsum muaj kev tso siab rau koj tus Vajtswv uas koj ntseeg. Es Vajtswv txoj lus yeej tau qhia tias Vajtswv yuav foom koob hmoov rau tus uas tso siab rau Vajtswv, lossis tus uas tso siab rau Vajtswv nws yuav tau txais yam uas nws cheem tsum ntawd. Vajtswv txoj lus tau hais ntau qhov. Peb saib ib qho ntawm Phau Ntawv Nkauj tshooj 37, nqe 3 thiab nqe 4 qhov ntawd uas hais tias, cia li tso siab rau Yawm Saub thiab ua qhov zoo, koj thiaj yuav tau nyob hauv lub teb chaws thiab lub neej tso siab plhuav. Cia li zoo siab xyiv fab rau hauv Yawm Saub mas nws yuav pub tej uas koj lub siab ntshaw rau koj. Yog li ntawd peb tsoom sawv daws peb cia li zoo siab thiab tso siab rau Vajtswv es ua qhov zoo. Vajtswv tau cog lus tias Vajtswv yuav pub rau koj thiab rau kuv peb sawv daws. Txawm yog yam peb ntsib ntawd yuav phem yuav zoo li cas los xij, es yog zoo Vajtswv yeej yuav npaj kho pub rov qab rau peb. Ho yog yam ntawd nws tsis zoo lawm, Vajtswv yuav npaj yam tshiab rau koj rau kuv peb. Vajtswv tab tom ua ib txoj kev tshiab rau koj rau kuv peb taug, vim Vajtswv yeej tsis lam muab koj thiab kuv peb tso pov tseg li. Vajtswv hlub tus uas cia siab thiab tso siab rau Vajtswv. Vajtswv hlub tus uas tsis muaj kev cia siab, tsis muaj lub chaw vam khom. Vajtswv tau hais li ntawd los yog Vajtswv tau cog lus tseg li ntawd. Es yog li ntawd koj thiab kuv peb ua lub neej nrog nraim Vajtswv ntawm txoj kev tso siab rau Vajtswv thiab vam khom Vajtswv, es peb thiaj yuav muaj txoj kev kaj siab, muaj lub siab tus ua neej, thev thiab tiv tej kev mob ntawd kom dhau mus. Peb los saib ntxiv rau yam plaub uas qhia tias kev tso siab coj tau kev thaj yeeb. Yog li ntawd qhov no kuj txuas qhov peb tab tom tham dhau los kiag no thiab, uas qhia rau peb paub tias thaum peb tso siab rau Vajtswv lawm, peb lub siab yuav nyob kaj lug. Yog hais tias peb tsis tso siab rau Vajtswv, ces peb yuav ntxhov siab rau peb lub neej, tej uas peb ntsib ntawd los yog tej kev nyuaj teeb meem ntau yam ntau tsav, tej kev mob ntawd, ces peb yuav tsau tsawv rau hauv xwb. Tab sis yog peb tso siab rau Vajtswv lawm no ces peb yuav nyob kaj siab tau. Es yog li ntawd muab peb lub nra txo rau peb tus Tswv Yexus pab peb ev thiab pab peb ris. Vajtswv txoj lus ntawm phau ntawv Mathais tshooj 11 nqe 28 hais tias, tus uas ris lub nra hnyav thiab sab sab, cia li los cuag kuv, kuv yuav cia nws so. Tswv Yexus yuav cia koj thiab kuv peb so, tsis hais koj lub nra ntawd yog lub nra dab tsi los xij peem, Tswv Yexus yuav nrog koj kwv yog koj tso rau nws lawm. Vajtswv txoj lus ntawm phau ntawv Philipis tshooj 4 nqe 6 txog nqe 7, Vajtswv txoj lus qhov ntawd tau hais li no hais tias, nej tsis txhob nyuaj siab rau ib yam dab tsi hlo li. Thaum nej thov Vajtswv, nej cia li qhia txhua yam uas nej xav yuav rau Vajtswv. Thiab thaum nej thov, nej yuav tsum nco ntsoov ua Vajtswv tsaug. Yeej tsis muaj leej twg yuav paub qhov uas Vajtswv ua rau nej muaj kev kaj siab thiab qhov uas nej nrog Yexus Khetos koom ib txoj sia thiab tej uas nej xav huv tib si. Yog li ntawd, Vajtswv txoj lus qhov no yeej tau qhia tias kom peb tsis txhob nyuaj siab rau ib yam dab tsi, tab sis cia li qhia tej ntawd rau Vajtswv. Yog li ntawd, muab tej ntawd tso rau hauv Vajtswv uas tus uas coj rau koj thiab rau kuv peb sawv daws, es thov Vajtswv rau txhua txhua yam, qhia rau Vajtswv. Qhov no qhia tau hais tias thaum koj muab txhua yam qhia rau Vajtswv thiab tso rau hauv Vajtswv lawm, kev thaj yeeb ntawm Vajtswv yuav los rau koj. Yog li ntawd, peb tsoom sawv daws xav txhawb peb lub dag lub zog hnub no hais tias thov Vajtswv txhua txhua hnub. Yog hais tias peb muaj kev nyuaj siab ntxhov plawv, peb muaj teeb meem, peb tu ncua kev ntseeg lossis peb tu ncua kev tso siab rau Vajtswv, peb yuav tau muaj kev thov Vajtswv thiab nyeem Vajtswv txoj lus kom paub Vajtswv lub siab hais tias Vajtswv tab tom hais dab tsi rau peb, es kom peb muaj kev cia siab, peb muaj kev kaj siab es peb thiaj paub tso siab rau Vajtswv. Thiab tsis tas li ntawd xwb, thiaj tsis ua rau peb txhawj dhau lawm es muab txhua yam ntawd rau Vajtswv. Thiab xav txhawb siab rau peb cov uas tab tom ntsib txoj kev nyuaj hais tias cia peb ua raws li Vajtswv txoj lus, txawm hais tias yam ntawd nws yuav nyuaj li cas rau peb, nws yog ib qho zoo, ib txoj kev tawm rau peb los ntawm kev mloog Vajtswv lus thiab ua raws li ntawd. Es thov Vajtswv pab kom peb txoj kev tso siab cia siab rau Vajtswv ntawd ua rau peb muaj txoj kev zoo siab kawg nkaus hauv peb tus Tswv Yexus lub npe. Es thaum xaus no kuv xav hais ib lo lus txhawb siab rau peb sawv daws thiab hais tias kom peb tso siab rau Vajtswv. Qhov uas peb tso siab rau Vajtswv ntawd tsis yog ib zaug xwb, tab sis kom peb tso siab txhua hnub ntawm peb lub neej los yog kev ua neej. Es thov Vajtswv foom koob hmoov rau peb sawv daws txhua leej txhua tus ntawm Vajtswv txoj lus uas peb tau kawm no, thov nplig peb lub siab thiab thov kom txhawb tau peb lub dag lub zog. Yam uas peb kawm no ces peb tau kawm txog plaub yam ntawm kev tso siab rau Vajtswv uas kuv rov qab hais me ntsis rau peb ua kev nco ib zaug ntxiv hais tias yam ib, yog qhia kom peb tso siab rau Vajtswv, tsis yog tso siab rau peb tus kheej xwb. Yam ob yog qhia kom peb pom Vajtswv txoj kev, yam ob yog Vajtswv pom peb txoj kev zoo tshaj li uas peb pom, es peb yuav tsum tso siab rau Vajtswv. Yam peb, kom peb tso siab thaum lub neej nyuaj, thaum peb ntsib kev nyuaj los kom peb txawj tso siab rau Vajtswv thaum ntawd thiab. Yam plaub yog qhia kom peb tso siab, yam plaub yog qhia tias kev tso siab nws yuav coj tau kev thaj yeeb los rau peb lub neej. Es thov Vajtswv foom koob hmoov rau peb sawv daws txhua leej txhua tus ntawm Vajtswv txoj lus me ntsis uas peb tau kawm hais txog kev tso siab rau Vajtswv uas nyob rau ntawm phau ntawv Paj Lug tshooj 3 nqe 5 txog nqe 6 me ntsis qhov ntawd uas kuv twb coj peb kawm dhau los lawm. Es lub sij hawm tau tag lawm thiab ces kuv coj peb sawv daws los kawm Vajtswv txoj lus me ntsis tso tseg li no xwb. Es thov Vajtswv foom koob hmoov rau peb sawv daws ntawm peb tus Tswv Yexus Khetos lub npe. Sawv daws nyob zoo. Thaum twg yuav hnov koj mus. Tswv Yexus, koj yog tus uas cawm kuv dim, thov koj zam txim rau tus neeg li kuv. Thaum uas koj mloog lub suab xov tooj cua no tag lawm, yog muaj yam dab tsi uas koj tsis nkag siab, thov caw koj nug peb tau raws li txoj ncauj ke no. Ib, peb tus Facebook yog Hmoob Radio. Ob, peb tus email yog hmoobradioFVBC@gmail.com. Peb, peb tus YouTube yog Hmoob Radio FVBC. Plaub, peb tus website yog www.hmoobradioFVBC.org. Thov Vajtswv foom hmoov zoo rau koj thiab tsev neeg. Peb mam sib ntsib dua, sawv daws nyob zoo.